Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Pura Segara Wukir Gunung Kidul wantah pinaka pura sane mastatus pura segara ring Daerah Istimewa Yogyakarta. Pura sane magenah ring sisi pantai Ngobaran inucap madue nilai kapurwan sane mapaiketan sareng Prabu Brawijaya kelima tur madue keunikan tiosan santukan wenten pelinggih Nyai Roro Kidul. Ketua PHDI Kabupaten Gunung Kidul Purwanto maosang, pawangunan Pura Segara Wukir Gunung Kidul kakawitin antuk wangunan Padmasana ring warsa 2004. Indik pawangunan inucap taler sampun molihang ijin saking Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Lianan punika, genah pelinggih ring pura puniki, inggihan Padmasana, pelinggih Hyang Baruna, pelinggih Nyi Roro Kidul, pelinggih Prabu Brawijaya kelima, pelinggih Ratu Gede Mecaling, saha pelinggih Semar. Nglantur ring warsa 2022 ne mangkin, kalaksanayang puja wali utawi odalan ketiga Pura Segara Wukir, Pantai Ngobaran, Kecamatan Saptosari, Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta. Pura puniki pangawit wiadin galah kapertama kalaksanayang puja wali duk tigang warsane lintang, sinarengan antuk upacara karya ngenteg linggih. Segara Wukir pada awalnya memang memiliki nilai historis yang cukup tinggi karena di tempat inilah Eyang Prabu Brawijaya kelima itu melakukan tapa, brata, yoga, dan samadhi, sehingga beliau mendapatkan pencerahan untuk meninggalkan atribut kerajaannya di Paseban Pura Segara Wukir ini untuk madeg pandito. Setelah beliau mendapatkan petunjuk untuk madeg pandito, beliau melakukan perjalanan spiritualnya hingga ke Gunung Lawu. Nah, pada proses pertapaan beliau juga, beliau bertemu dengan Kanjeng Ratu Kidul, tepatnya di Paseban, karena beliau sering melakukan olah spiritual, sehingga di tempat ini juga dikenal sebagai Istana Kanjeng Ratu Kidul. Nah, pada awal pembangunan pura, kurang lebih tahun 2004, itu telah dilinggihkan beberapa pelinggih yang ada di pura. Ada pelinggih Padmasana, ada pelinggih Hyang Baruna, ada pelinggih Kanjeng Ratu Kidul, ada pelinggih Hyang Prabu Brawijaya, ada pelinggih Ratu Gede, juga ada pelinggih Hyang Betara Ismaya. Hyang Betara Ismaya ini adalah cikal bakal dari umat Hindu yang ada di Jawa khususnya, karena Hyang Betara Ismaya ini kami yakini sebagai pemomong jagat, sehingga Hyang Betara Ismaya itu kami stanakan sebagai kawitan Jawi, kawitan umat masyarakat Jawa. Pinaka edan puja wali sane sampun kalaksanayang ring tanggal 12 Agustus ne lintang, nemonin purnama Karo, Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara, kasarengin Nyonya Sagung Antari Jaya Negara, taler polih ngaturang pangubaktian sapisanan malukat ring Pura Segara Wukir Gunung Kidul, Yogyakarta, ring tanggal 14 Agustus galah wengi. Ring galah inucap, Jaya Negara taler ngicenin apresiasi ring sajeroning gegiras umat Hindu ring Kabupaten Gunung Kidul, sajeroning ngempon Pura Segara Wukir kantos ngwetuang penataan miwah pamargi yadnya sida antar tur maning lantur. Ekayana, Bali TV.